bantwana bami. Ngibulise uMamzangwa inkosikazi yasekhaya. Ngibulise omama abefundisikazi abakhona pha, usisi wami womkhulu wakwazi wenkosikazi. Ngibulise umama esizidla ngaye, ndivuya kakhulu umbona namhlanje umama uMhlwathika. Ngiyabulisa mama kakhulu. We thank God for your life and your service in this diocese. Nobabe usagcinile kude kube kaloku nje. Ngibulise amagosa alapha ekhaya. Ngibulise umama uNonqila inkolo mkhulu kunye ne-executive yamanina ne-Mothers Union yonke. Ngibulise usihlalo ne-executive yakhe kule mibutho ilandelayo. Kwenze abantu ngabani ngisithi kumbutho ngabo. uBernard Mizeki. Ngiyanzelekile ngiqale ngani ngoba nami ngilelungu. Ngibulise i-AWF, ngibulise uMary Magdalene, ngibulise i-youth, ngibulise uSaint Agnes, ngibulise i-Junior Church, ngibulise i-choir. Angisaqinisekanga noba isekhona la khona umbutho lo wabakhe. Ngibulisa abakhe. Yabonakala ukuba kusafuneka kusetyenzwe ukwenzela uba bakhe bade baguqulwe bangene ezintweni. Ngibulise i-media desk yonke. Ndize ke ngoku ndibulise usapho lakwaMathini. Usapho lakwaMathini lonke olwakhupha imvana okokuba ibe lithi ukuze kulungele abantu bakaThixo. Abantu abakhulisa bondla baqeqesha kwathi koba ngathi kuyalunga basuka wahluthwa ngokuthanda kukaThixo. We honor you, lusapho lwamaThixo. We honor you kakhulu. You know ngento enayenzayo and I'm sure noThixo unombulelo kakhulu. Baningalanga ngokutwana kwenu. Ngibulise usapho lokwa-Antoni lulonke olukhoyo apha namhlanje. Mase ngikhawuleze ngithi ngibulise nobawo u-Antoni. Ngoba ngifuna ukuthi I hope ubawo u-Antoni understands that he married the Diocese of Grahamstown. He married the Diocese of Grahamstown. Yena bebona nje umuntu wasithandela umuntu. Little did he realize into yokuba uthatha i-diocese yaseRhini. And therefore, if anything happens to your wife, the diocese is going to be affected. So, kufuneka uhambe ngale hambo ngibonayo uyihambayo kuba le hambo uyihambayo impresses me kakhulu ukuzinikela kangaka enkonzweni kaThixo. You know, uzole eqaleni kwenkosikazi ibhekiswa ngapha nangapha uyixhase. Ngiyabulisa ke kuwe. Kuthiwa ke ngoku mandizochaza uba ngubani lo mntu ndize naye. Undincedile Nkosi because bese usitshintshile iscript sami. Kuba iscript sami besinesikhalazo kodwa ke ngoku wandilungisa. Kuba kaloku isikhalazo sami bendizawuthi ndilahlekelwe ngumfundisi. Ndilahlekelwe ngumfundisi. Ngoku Nkosi yandiqhobosha into yoba hayi uVika uzasixelela uba ngubani lo mfundisi azenayo.
umfundisi ndize naye yintombi yakwamathini ekhulisiweyo ephuma naphaya eBhofolo. Nawe Bhofolo awuye kanye nomfundisi phakathi kwabantu bakathini, kuba kuwe uphuma umfundisi, uphuma i-archdeacon, uphuma i-chaplain, kuwe uphuma imember ye-chapel eBhofolo. Bayekeni wena bayitsho into yoba iBhofolo indawo yamagesi. Basayana nangoko, abasayazi ngokuba ukhulu kuphume eBhofolo. So ndiziseke umfundisi uAntoni kuni okokuba ongamele le parish yakwaYohane noTshado Ngcwele. Kuthandaziwe, kucingiwe, kuboniswe. Akavelanga nje walahlwa apha ngokwentando yomntu. Noba thina ngokunokwethu sicinga fanuba yaba yintando yomntu. Kwa into yoba kuthi qatha engqondweni yebhishophu into yoba mandizise ubani okanye ndimisele ubani njengerekhaya lakhe. It is after prayers and a lot of thought, because le parish yakwaYohane nakwaTshado Ngcwele iparish esiyixabisileyo kakhulu siyidiocese. Siyixabisile le parish, and therefore akufekethwa nje ngale parish. Ngoba le parish yenze izinto ezinkulu, izenzela uthini. Kule parish uza kuyo mfundisi, kuphuma kuyo i-lay ministers, kuphuma kuyo i-chief lay ministers, kuphuma kuyo abadikoni, kuphuma kuyo abapriste, kuphuma kuyo ii-canons, kuphuma kuyo ii-archdeacons, kodwa kwaphuma nevukuvukwana le-vicar general. You know, iphuma kule parish kuba sisuka kule parish. Yathi yawungathi engathi ayanelanga loo nto yade yakhupha neebhishophu. And so awudlali ngeparish enjalo, awudlali ngeparish enjalo. And so I hope now as you take this baton and run this race, you will understand oba luhlobo luni lwe-parish olu ulukhokelayo. Because in the same manner endithe utata uAntoni ike wadlalisa ngawe kuza kwenzakala idiocese. It's the same nakuwe uke wadlalisa ngale parish kuza kwenzakala idiocese. Ngoba ibalulekile idiocese ngeparish. Oh bethuna ngixoleli abantu engibalulekileyo bengicinga benibacingile ndalo into ongabhali phansi msinya. I-retired nurses i-retired nurses molweni ngomama bakho. Ndiyabulisa ndiyavuya ubani bekhona namhlanje ke size ngovuyo ngokwamazulu ke bezabe sizokuthula, you know, sizise umfundisi ozawuba ngumfundisi wale parish. Ndibulele kumagosa ne-parish council, because xa uzawuzisa umfundisi funeka uqala ubonisane ne-parish council yalo parish. And lo parish council ngokomthetho wenkonzo inako ukuthi nothi lo, inako ukutsho ngokomthetho wenkonzo. Kuthi ke wawuba njalo abuze ubhishophu kuyo lo parish council uba zimpawu zini ezinye zifunayo emfundisini. Ibhale ke i-parish council itsho ngoludwe lweempawu kuba ikhangela ingelosi. Ubhishophu abuye athi andiyifumani le ngelosi, khanikhe nihlale ngaphandle komfundisi kude kulunge kuthi.
oba uTime noba uNqudi bawukhumbula noba uMabandla into yoba xa wayefikile uBishop David Russell apha ezosinika igama lomfundisi omakabe ngumfundisi walapha. Sahlala intlanganiso apho ngathi ake sikhangele uba umntu onjani fanele babe njani. Lahamba ixesha wabuya uBishop David wathi uba andindiphenduli ngale nto ndiyamthatha mna ndiswele indawo yokumsa, you know. So wamkelwa lo muntu, and I do not think we regret loo nto yoba amkelwe apha. And I hope nale parish council yalapha will never regret into yoba ibe ivumile uba ube ngumfundisi walapha. Sizokuvuyisana ke nawe uba wamkelwe kuyo le parish. Sivuyisana nale parish uba uThixo ethandile okokuba akutshatise nayo le parish. Sihlangana ngexesha ke elinzima enkonzweni, ixesha elinzima ekuhlaleni, ixesha elinzima emakhaya, ixesha apho kulangazeleleka okokuba kuvele abantu benyaniso, kuvele abantu abakwaziyo ukuba nomqolo, bayimele inyaniso. Ukwenzela into kokuba singaziboni selinomkhwanazi nezinye izinto ezinjalo enkonzweni kaThixo. Ixakekile yona inkonzo ngokunjalo, kodwa uThixo osincedayo uza kusinceda kulunge nakuzo. Make sizijonge izinto ezimnandi ke okwalo mzuzwana, siziyeke ezinye. Siyavuya kule diocese because emva kwemithandazo yeminyaka emibini sinayo ibishop. Asuba siphinde sibe inhlekisa, you know, siphinde singabi nayo umalusi. Sinayo umalusi ngoku uArchdeacon uCebisi Phinyana ozawunyathela kuyo le diocese kungekudala, amiselwe ngomhla wama-22 kuNovemba phaya eCathedral, athathe intaba ndimnike izihlangu ebendizipolisha. Uba mna bendipolisha ndizihlangu, khange ndizifake iinyawo zam kwezahlangu, ndipolisha ndizihlangu. Iyawuthi awufika akafake izihlangu zakhe, abheke phambili. Kanti kwi-Anglican Communion siyavuya kuba sine-Archbishop ngoku yaseCanterbury, lo uArchbishop ongumama othi xa ebizwa nangoku ebengekabiyo Archbishop ebeyi-Bishop of London, bekuthiwa xa ebizwa kuthiwa ngu-Right Reverend and Right Honourable Dame Sarah Mulali. Le yesibini into ivela ekubeni abo bangabaphicoti bafana nomfundisi uMartin bayayazi into yoba inkonzo yaseNgilane yinkonzo ephantsi kolawulo lukarhulumente. Yiloo nto ezinye iinkonzo ezi, including le yethu, sathi thina no, asihambi naloo nto thina. Yiyo le nto ufumanisa into yoba asisalicule laa culo ngoku limane sithi okumkanikazi okanye ukumkani ontoni, because we have nothing to do with it. But inkonzo yaseNgilane apho kuphume khona uArchbishop of Canterbury, yona inesihlalo kwi-House of Lords phaya eNgilane. Uyahlala, yiyo le nto engu-Right Honourable Dame Sarah, because uhlala unesitulo phaya kulaa palamente yaseNgilane. Lo mntu ke wonyuliwe uzawuthabatha intambo ke ngoJanuwari ka-2026 abe yi-Archbishop of Canterbury, i-Archbishop yokuqala. Kanti ke sisandukufumana iindaba ngokwezolo zokokuba omnye wabefundisi bethu bale diocese wonyuliwe uba abe ngupresident wamadodana e-Anglican Church of Southern Africa, uArchdeacon Simphiwe Silwana. Wonyuliwe uba abe ngupresident wamadodana kwi-Anglican Church of Southern Africa. Ndicinga uba noko sifanele uba siyiqhwabele lo. Kuyafuneka ke simbeke emithandazweni ekhokela la madodana.
kumfundisi lo uzawuba ngumfundisi okhokhela le parish. Ithi nje isihloko sami endikunika sona. You forget everything else that I'm going to say. Just hold on to these two words. Makahombe uThixo. Makahombe uThixo. Lento ndiyithatha kwesi sifundo sokuqala. Apha ku-Isaiah 61, verses 1 to 6, ngicela ukuyifunda ngokukhawuleza. Umoya wenkosi uphezu kwami, ngenxa yokuba uYehova ndithambisele ukuba ndishumayeze abalulamileyo iindaba ezilungileyo. Undithume ukubopha abanhliziyo zaphukileyo, ukumemeza inkululeko kwabathinjiweyo, ukuvulwa kwamehlo kwabakhonkxiweyo, ukumemeza umnyaka weNtahlulo kaYehova nomhla wempindezelo yoThixo wethu, ukuthuthuzela bonke abanesijwili, ukubamisela abanesijwili baseZiyoni, ukubanika isihombo sentloko esikhundleni sothuthu, ioli yemihlala esikhundleni sesijwili, ingubo yendumiso esikhundleni somoya odambileyo, ukubizwa kwabo kuthiwe yimiterabhinte yobulungisa, isityalo sikaYehova sokuhomba. Isityalo sikaYehova sokuhomba. Makahombe kuYehova. Mfundisi wami. Makahombe. Uba bendiseklasini ye-maths bendizawuthi ndikunika i-square esine-transversals. Esi square sinamacala amane afana alinganayo. Zezi zifundo zozine zanamhlanje. But zozine izifundo ezi-transversal zenza into yoba kubekho ii-triangles ezi-4. And i-triangle inezinto ezintathu, inamacala amathathu. Kwisifundo ngasinye kukho iinto ezintathu endinqwenela uzibambe ukuze ume kakuhle. Apha kwesi sifundo sethu sokuqala, mfundisi wami, uthi u-Isaya, lo mthunywa uthi, umoya wenkosi uphezu kwami. Umoya wenkosi uphezu kwami. That is a messenger of God. Umthunywa kaThixo akanayo eminye imimoya. Umthunywa kaThixo xa egcotshwa ebekwa njengomfundisi nompristi elala kuyo le ndawo kuemtishwa yonke eminye imimoya ukuze ubhishophu xa ebeka izandla phezu kwakho usho umoya oyingcwele ungene ngaphakathi. Yabona ke ubuvuke apha wavuka nalaa mimoya ubulele ngayo apha uzaba sengcwele. Sozawo uYehova. Sozawo ukuba uvuke nayo. But uyishiye apha wayishiya at the foot of the cross. Waze wavuka empty ulindele the infilling. uThixo agalele kuwe ngaphakathi umoya wakho ingcwele. It is only then that you can boldly say, undithume ukuba ndishumayele intoni? Indaba ezilungileyo. Awuzukwazi mfundisi wami ukuzishumayela indaba ezilungileyo kunomoya wesikhova, kunomoya wesikhova. And it's easy for us to pick that up. Very easy to pick it up. Because okokuqala uzawudlala ngale ndawo. Uzawudlala ngale ndawo. Because kaloku ulifundile ilizwi likaThixo but
xa kufuneka ulithethe ebantwini kuvele kuvuka izinto zemimoya engatshongo. Uzive uthetha izinto ezingafanelekanga phezu kwabantwana bakaThixo. But kunomoya kaThixo ulungisele wenzela la moya kaThixo ukunika amandla wokuba ezindaba zilungileyo uzishumayele. Athi umpostoli uPawulos ngamaxesha alungileyo nangamaxesha axakileyo. But if you do not have the Holy Spirit of God, ngamaxesha axakileyo uzawugunqa mfutho. Yiloo nto ke ndikukrobisa ekubeni uthi uIsaya apha kulo 61 umoya wenkosi uphezu kwam ngenxa yokuYehova endithambisele ukuba ndishumayeze abalulamileyo indaba ezilungileyo. Then he goes through i-mandate ayinikiweyo. Because as umfundisi nenkokheli kaThixo kule parish, it cannot be your mandate. It has to be God's mandate. Yile nto Yesu Kristu uthe uphakama kwisinagoge evula iscroll wafunda kule ndawo. Because that is the mandate yabantu abathola indaba ezilungileyo. Yabona kaba bantu bathola izindaba ezilungileyo funeka bashumayele, funeka babophe, funeka bamemeze, funeka bathuthuzele, kufuneka bamisele, kufuneka banike. The three sides yale triangle ilapha ekunike. Because most of the time we stand here and preach into esingayiphiliyo noyiphila nayo. Sithethe sigqekreze into esingayiphili noyiphila. Sihambe siyobopha abantu kanti into esinyamekeleyo into yoba sawugqiba ubopha abantu ze basinike imvlovu. Sihambe thina siyomemeza, siyathuthuzela, siyasebenza. But kukho into esiyilibalayo kuba uIsaya uthi abantu bakaThixo mabanikwe izinto ezintathu. 1, isihombo senhloko esikhundleni sothuthu. Beauty for ashes. Beauty for ashes. Then uzawukwazi ukuhomba uThixo. uThixo akafuna ukuhomba ngothuthu. Akafuna uhomba ngothuthu uThixo. Yile nto ekuthumileyo uba uzongena kule parish. So that abo bantwana bakaThixo bahlelela uthuthwini ngenxa yemeko zomhlaba. Uthi ngokusebenza kwakho ubanike isihombo senhloko. Okwesibini, ioli yemihlaba esikhundleni sesijuwili. Ungena phakathi kwabantu abanezinto, ufika phakathi kosapho olunye lwenzakeleyo zizinto zobomi. Kukho izijwili ezikhoyo emakhaya ngenxa yeemeko zamakhaya neemeko zabantu. Okokwakho wena mntu uthunywe apha eSt. John's and St. Chad's is that you have to have an ear for izijwili zabantu. Ungazibaleki. When you do not have the Holy Spirit of God, you are going to turn a blind eye, or even a blind ear, if it is ever blind, but a deaf ear to the cries of God's people. Now, kufuneka ke ngoku wena elinye icala lesibini kokuba ubanike ioli yemihlaba endaweni yesijuwili. Esesithathu icala yingubo yendumiso. Ingubo yendumiso esikhundleni somoya odambayo. Bantu bakaThixo ufike imimoya idambile. Kuthi ngokufika kukamfundisi uAntoni phakathi kwabo ujika ukudamba kuvela indumiso.
abantu bambonga uThixo ngobukho bakho phakathi kwelikhaya. Because lo Thixo kulo Isaiah 61 is demonstrating is a restorative God. Kuba uthetha nabantwana bakwaSirayeli abavela ekuthinjweni abathe bawufika apha bafika iJerusalem ingamanxiwa netempile idiliziwe. And it needs a messenger of God onomoya kaThixo to help God's people to rebuild the ruins. Abantwana bakaThixo abanye babo uSathane ubadilizi. And ayikho kwakho uhambo sithi yo siyambona akasendilike. Ayikho kwakho. Wena you are found apho kokudilika okukhona. Uzise okokuthi xa uphinda buyisele aphinda akhe lo muntu wakhe. Ngoba izinto zobomi ziyasidiliza ngamanye amaxesha. Athi ke ngoku xa ethetha, if you do these things, kuzaba khona i-transformation eyenzekayo. These people will become oaks of righteousness. Imiterebinte yobulungisa. That must be your aim and your goal. Uba abantu bakaThixo bajikwe bade babe imiterebinte yobulungisa. Xa ndikhangela apha esiNgesini kumterebinte yi-oak tree. It's not an easy job, dear friends. It's not an easy job to transform someone and also to nurture someone from being a small tree ayekhula ade abe ngumoki wobulungisa. Yonke ke lento uzawukwazi uyenza ngokuba uvume uThixo amane senje njalo uthulule umoya wakho engcwele phezu kwakho ukwenzela into ufumana amandla okusebenza. Yabona uDavide uyasixelela into yoba yena ukwazi njani ukuwenza lo msebenzi kaThixo. Phambi kukaPsalm 62 usixelela phaya uDavide okokuqala xa evula uthi uthozamela kuThixo kwaphela umphefumlo wakhe. Xa awuthozamela abanye abantu awuthozamela ezinye izinto. Umphefumlo wakho ufuneka uthozamele uThixo kuphela. That's how he was able to succeed kwi-mission uThixo abemthumeyo. Kwimpazamo nobuqhwithi bobomi bakhe. Kodwa uphele sekusithiwa he was a man after God's heart. uDavid. Nawe mfundisi omkhulu. Umphefumlo wakho mawuthozamele uThixo kuphela. Uvela kuye. Uthi xa ethetha isizathu soba ndiphumele kwezi zinto ndenze zonke ezi zinto kwezi meko ngemeko zizikhoyo apha kule msebenzi ndiwusebenzayo. Uthi hayi into uThixo liliwa lapha. uThixo liliwa lapha. God is my rock. Balekela xa kunzima. Ndimapho. When the storms of life zikubetha zikuntlitha. Xa uThixo eliliwa lakho awuzukushuyisa. Sayachapha ke kuloo ndawo kaSigqebelo lezindawo. Uthi kuliliwa lami. Elinye icala lesibini athi ungumsindisi wami lo Thixo. Esithathu athi uyingqonde yami. God is my rock, my salvation and my defense. Natsho ke mfundisi wami into omawuyibambe njengoba uzawusebenza nabantu bakaThixo. Uthatha uThixo ungene apha le triangle ungena apha phakathi. Hlala apha phakathi ukwenzela ukuthi uThixo ahlale kunika amandla okuwenza lo msebenzi
uyiphinda kabini le nto yoba uthozamele uthixo kuphela umphefumlo wami. Ebeyitshilo kuverse 1, uyayiphinda kuverse 5. Nalena yokuthixo uliliwa, uthixo ungumsindisi nengqonde, uyitsho kabini, utsho kuverse 2, aphinda atsho kuverse 6. Uthetha umuntu oqinisekileyo ngothixo. Qiniseke ngothixo wakho mfundisi wami, okubizileyo. Because nguye obizayo, anikele uKristu, uKristu athume ukuze sikwazi ukwenza umsebenzi phakathi kwabantu bakaThixo. Thanda le ndawo ke xa igqibezela le nto, uthi lo mntu uliliwa lam, uyingqondo yam, ulusindiso lwam, andiyikushukunyiswa kakhulu. Andiyikushukunyiswa kakhulu. Ndithanda le nto ithi kakhulu. Because ithi kuthi into kube ngumfundisi, it doesn't mean uzushukunyiswa. It doesn't mean uzushukunyiswa. That one don't understand that lo mfundisi le nto angene kuyo izaba namaxesha omshukumisa. Izaba namaxesha omshukumisa. But ndithanda le nto uba ayizukushukumisa kakhulu. Kakhulu. It will shake you enough so that your dead leaves may fall, so that new life comes up. Ukushukunyiswa okuzawuba khona, ukuwiswa kwamagqaba afileyo, ukuze kukhulu ubomi obutsha. But wena ayizukuwisa into yokushukunyiswa because uThixo uliliwa lakho. uThixo ungumsindisi wakho. uThixo uyingqondo yakho. Yiloo nto uMpostoli Pawulos athi xa ethetha kwesi sifundo sesibili, athi xa unazo zonke ezi zinto ke mfundisi wami, preach the word. Shumayela mfundisi. Ngamaxesha amnandi namaxesha angekho mnandi, shumayela. Yohlwaya, khalimela, uvuselele. I like the last one. Because into yoba thina sohlwaye sivuyele ukohlwaya abantu bakaThixo. Sivuyele ukukhalimela abantu bakaThixo. Ungathi wogqiba umohlwayo uphinde umvuselele. It is your task into yoba ubumthe wamohlwaya mayiphinde ibe nguwe omvuselelayo. Angathi umuntu ayishiye inkonzo kaThixo ngenxa yokohlwaya. Athi i-character yomuntu onjalo funeka abe yingcathu ezintweni zonke. Unyamezele ububi umkhulu. Umsebenzi womshumayeli wendaba ezilungileyo wenze. Buzalise ubulungiseleli bakho. Buzalise. So by doing all of these things, uyabuzalisa ubulungiseleli. Xa ndigqibezela ke, uThixo ubizile, uThixo ukunikile amacebo okokubuza uphumelele mawenze njani. But uza endimeni, uza ebantwini. And so Jesus Christ uyayichaza umfundisi wami into yoba abazufana abantu. Abazufana. Uzawuma ushumayele kubekho abathi bephuma apha namhlanje bebe besithi asiyanda lana beyithethe besithini. Akayazi ngoba sixakekile thina. Kwanza kwathini ngulona ke lowo imbewu iwileyo yaxholwa zintaka. uSathane uyithathile uyihluthile. Ilizwi likaThixo akahambanga nalo, lihluthwe kwangoku ligqitywa ngushumayela. Because ndidla ngokuthi ke phaya kule ndawo ndihlala kuyo bolumka because kwiingelo sezibini kwengapha nengapha. Le ngapha ithi mamele ilizwi likaThixo, le ngapha ithi hayi khumbula iparafina yikho ekhaya. Limke ke ngoku ilizwi likaThixo. Kanti kulo mhlambi uthunywe kuwo bazawuba khona abo bona apho ilizwi likaThixo lishunyayelwayo, athi xa ephuma apha namhlanje athi yho ndivuselelekile. But within no time, because the word of God is not able to penetrate
lo mhlaba uqinileyo olulwalwa. Inhliziyo yakho ilulwalwa. Cela uThixo akutshintshele inhliziyo yakho ukuze xa ilizwi likaThixo lishunyayelwa likwazi ukufumana indawo yokuhlala. Eyesithathu ke mfundisi wami kuthiwa phakathi kwabantu bakaThixo bakhona bona abazawufana nabantu abanemithane nameva. Elithi ilizwi likaThixo lawufika tyhini ubabone benza kakuhle kakhulu, you know, bade banye ngexesha banqonqozele imibutho ethile, bade banqonqozele uba zii-lay ministers, you know, but usungayazi uba kusuke kwathini. Izinto zobomi ziyiminxe yonke, angakwazi umntu ubheka phambili, avakale sithi uphina lothile, kuthene ndiyekela ndisokole kangaka. Liminqwe ilizwi likaThixo yimithane nameva. But phakathi kwabantwana bakaThixo kukho abangumhlaba olungileyo. All what you have to do is to scan abantu bakho ubabone into yoba bangapha abantu who are journeying with you kule journey. Ekudala besijeni ngabefundisi abanemisebenzi ebonakalisayo uba ilizwi likaThixo lifike lamila apho. Thina singabanye we are benefiting from the fruits zabo. So I'm saying ke mfundisi wami omkhulu, mna umthandazo wami zakuthi uThixo akuphe amandla to be able to transform lo mhlaba unamithane nameva. Uthixo akuphe amandla okuncothula ukhula. No, ewe ndiyayazi uYesu Kristu wathi yiyeke ikhule yombili. Izabande into yomgwebo kuba. Mna ndifuna nje ukuthi uba ikhona indlela mfundisi wami uThixo akuphe amandla ukuthi xa abantu bakaThixo beminqwa zizinto ube seqaleni kwabo ukwazi ukususa lokhulu. Abantu bakaThixo xa ubabona uba baye besoma ngokoma, because yenzeka loo nto kule ndlela. Amalanga le ndlela ayawomisa umhlaba. Xa ubabona uba baye besoma ngokoma uthi Thixo wam ndicela uthumele imvula uze lo mhlaba, kuba ndiyawubona lo mhlaba ubune-potential, but inkathazo ndiyabona uba uyuluza amanzi. Ogqibela ke celela uThixo wabo bathi belive ilizwi likaThixo ibe ngathi abaliva, lingafumani indawo yokuhlala. Okugqibela ke mfundisi wami uyamkelwa kule parish yakwaYohane noCharles. Le parish ke bendiyichazile, which is a very rich history. Naku ke ngokuhomba when ekusebenzeni kwakho, as more people babanesihombo senhloko, as more people are turned into oaks of righteousness, uyahomba uThixo. This thing is not about you, it's about God. It's about God. We are called to serve God and make God proud. And all the glory should go to God, not to ourselves. Makahombe ke mfundisi wami uJesu ngexesha lokusebenza kwakho kuyindawo. Egameni likaThixo unyana nomoya phambili.